Une simple ligne de code, très utile et à première vue sans danger, va complètement ruiner les performances de votre projet. Ce petit bout de code, c'est debug.log. Alors regardons ensemble comment l'utiliser de la bonne manière, c'est celle d'un vrai pro. Bonjour à tous, c'est Arnaud. La fonction debug.log, elle est pratique pour afficher des informations dans la console et savoir si votre jeu fait bien son boulot. On peut lui ajouter de la couleur, mettre le texte en gras, en italique ou même changer sa taille. Vous pouvez aussi utiliser debug warning ou debug error pour distinguer la gravité des messages imprimés et même le lier à un objet pour facilement le retrouver en cliquant sur le message de la console. Bref, c'est super pratique. Mais attention, si vous commencez à en mettre partout dans votre code, cela peut devenir un problème pour votre jeu ou votre application. Pourquoi? Eh bien pour deux raisons. La première, c'est que debug.log prend un string comme paramètre. Et les strings en informatique, c'est mal. Pour le reste, chacun ses goûts. Surtout si vous combinez plusieurs strings ensemble. Cela crée des déchets que le garbage collector doit nettoyer, ce qui entraîne alors des baisses de performance. On en a parlé dans la vidéo, ici dans les fiches. Deuxièmement, l'intérêt des logs, c'est qu'ils permettent d'inscrire dans un fichier texte placé sur votre ordinateur des informations. Cela permet en cas de problème de jeter un coup d'œil sur les dernières activités de votre jeu et plus facilement isoler un bug. Mais écrire dans un fichier est une opération très gourmande. Donc, si vous placez des debug logs dans une fonction update, vous écrivez à chaque frame dans un fichier et ça, c'est vilain. Un lien en description vous explique où trouver le fichier texte reprenant les logs en fonction de la plateforme. Donc, la bonne approche, c'est de minimiser les debug logs dans la version finale de votre jeu, celle que vous mettrez à disposition de vos joueurs, et n'inscrire dans le fichier texte que les informations utiles en cas de bug. Regardons ensemble plusieurs pistes pour y parvenir, et nous allons évaluer chacune de ces méthodes sur trois critères bien précis. La création de déchets, l'inscription dans le fichier texte et la possibilité de trier quelles informations sont reprises dans le fichier log. Restez bien jusqu'à la fin pour être sûr de choisir la méthode qui correspond à votre projet. Ce serait vraiment bête que cette simple ligne de code fasse ramer votre jeu au pire moment. Et tant que vous y êtes, pensez à vous y abonner et à d'activer la cloche. C'est le moyen le plus efficace pour devenir un meilleur développeur et en plus ça fait grandir la chaîne, on est tous gagnants dans cette histoire. Bref, c'est parti. Piste numéro 1, désactiver les player logs. C'est simple, rapide, efficace. Cette option, dans les Project Settings, va empêcher toute inscription dans le fichier texte. Elle ne nécessite aucune manipulation supplémentaire lors du build. Elle est très pratique si vous avez déjà des centaines de debug logs aux quatre coins de votre projet. Les logs sont toujours visibles dans la console de l'éditeur, mais par contre, elle ne permet pas de trier quelles informations je veux voir dans le fichier texte. Elle les désactive tous. Et elle n'évite pas la création de déchets, car notre programme va tout de même générer un string qu'il mettra en argument de debug.log. Pour plus de contrôle, regardons les autres pistes. Piste numéro 2, les Unity Loggers. Unity permet de désactiver les logs grâce au paramètre debug.unitylogger.logEnabled égale false. Voilà tous les logs désactivés, en build mais aussi dans l'éditeur. Et le plus souvent, vous ne voulez pas désactiver les logs dans l'éditeur mais que dans la version finale de votre jeu. Vous pouvez alors écrire debug.unitylogger.logEnabled égale debug.isDebugBuild. Il faudra alors cocher l'option Development Build dans les Build Settings tant que vous développez votre application. Et il suffira de la décocher lorsque vous publierez sa version finale. Vous n'aurez alors les logs que dans l'éditeur. Mais cette méthode, comme la précédente, désactive tous les logs. Et si vous oubliez de décocher l'option Development Build lors de la sortie de votre jeu, rien n'est amélioré. Pour facilement et élégamment trier les logs que vous voulez garder dans l'éditeur, créons une classe statique GameLogger. Ajoutons-lui deux loggers, un pour les accès à la database par exemple, et un pour les combats. Logger est une classe native de Unity et son constructeur prend comme argument un log handle. Pour afficher un message dans la console, il suffira alors d'appeler GameLogger.combatLogger.log. Et vous pouvez trier quels logs sont affichés en activant les loggers individuellement avec le paramètre LogEnabled.
Cette méthode limite donc les messages de log dans la version finale, permet de trier les messages envoyés, mais n'empêche toujours pas la création de déchets. Alors regardons la piste numéro 3. Cette dernière piste, c'est la piste des directives Unity Editor. Un autre moyen de facilement éviter d'avoir des logs dans votre build, c'est de les placer dans une directive qui permet d'exclure du code avant la compilation de votre projet. Et des directives, il en existe plein dans Unity. Un lien en description va vous aider en vous donnant toute une liste. En ajoutant dièse if unity underscore editor au-dessus du log et dièse endif en dessous, on signale à Unity que ce code ne doit pas être exécuté autre part que dans l'éditeur. Plus d'informations sur les directives sont en description. Alors, cette méthode est très pratique pour éviter d'écrire des logs dans le fichier texte, mais vous devez placer alors cette directive autour de tous les debug logs de votre code, ce qui peut vite devenir assez pénible. Une bonne manière d'éviter cela, c'est en créant une classe statique qui s'occupera d'afficher les informations dans la console. Créons une classe Custom Logger et dans sa fonction LogMessage, utilisons la directive if unity editor pour limiter l'affichage du message dans l'éditeur. Il restera à remplacer debug.log par logger.logMessage là où c'est nécessaire. Cette technique évite d'écrire dans le fichier texte, continue à afficher vos messages dans l'éditeur, ne nécessite aucune manipulation supplémentaire lors du build. Mais par contre, elle n'évite pas la création de déchets, car notre programme va tout de même générer un string qu'il mettra en argument de logMessage, même si derrière debug.log ne sera pas appelé. Il nous faudrait donc un moyen d'éliminer même l'appel à logMessage lors de la compilation. Et c'est tout à fait possible grâce aux attributs de compilation. En ajoutant au-dessus de la fonction logMessage l'attribut system.diagnostics.conditional avec unity underscore editor comme argument, on demande au compilateur de supprimer tout appel à cette fonction lorsqu'on compilera le projet. Aucun déchet ne sera généré car l'appel de la fonction ne sera même pas présente dans votre jeu. On peut modifier quelque peu la classe pour permettre aux développeurs de choisir où doit être inscrit le message, soit seulement dans l'éditeur, soit partout. Cette solution est pour moi la meilleure à utiliser si vous n'avez pas trop de debug log dans votre projet. Merci beaucoup d'avoir regardé cette vidéo jusqu'au bout, j'espère qu'elle vous a plu et que maintenant vous n'utiliserez plus debug.log à tort et à travers et que vous limiterez les informations écrites dans le fichier texte de log afin de augmenter les performances de votre jeu. Si les performances dans Unity ça vous intéresse, n'hésitez pas à jeter un coup d'œil sur les autres vidéos de la chaîne. Ça parle optimisation sur Unity, ça parle performance, ça parle de programming pattern et de plein d'autres choses. C'est plus de 100 vidéos qui sont gratuitement à votre disposition. N'hésitez pas à laisser un commentaire, à vous abonner, à laisser un pouce bleu et à cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications chaque fois qu'une nouvelle vidéo est disponible. Je n'ai plus qu'à vous souhaiter une bonne journée, une bonne soirée. À très bientôt. Allez, bisous.